Kiravê ji boy xatirê Fetah. Hatine mala min, banta xayîne hatine, ez banta wana tijî dikim, herçiyê min dînemîşke wan cimaeta dora wana ji tev selam dikim. Bele daha yaşî bîtmîş bîye, eva serê sê mehan e jî em daha navêjin. Çavê me ji terikandinê ye, daha camêr pê qayil in pê qayil nebin ez zewê jî qariş nabim. Ahmed abê eva xatira ye. Yalin ez ji min kilama Se'dûn Hekarî ferzê xwestine ez ê ji bo xatirê wana bibêjim. Hema ustayê min ji kêleka min rûniştiye yê kilama ferzê û Se'dûn Hekarî ki digot min jê hildaye ew jî li cem min e. Ez ê bibêjim bira ew ji guhê xwe bidê hekek hebekî tê de nuqsanî jî hebe bira guh nedê. Got hetekî du heb bira hebû. Navê yekî Bolbeg bû, navê yekî Çolbeg bû. Goja Bolbeg sade zuriyeta wî kurekî wî hebû. Go Çolbeg jî qet zuriyeta wî ya tune bû. Go emrê îlahî, emrê wan kulfetê wan a bûne 40 salî. Go her kulfetê her da jî bi hemle ma. Go rojekî Bolbegê gote Çolbegê go go bira here were vê derê ji te re tiştekî bêjim. Go go bêje çi dibêjî bira. Go were em ê ji xwe re qewlekî bidine hevdu, sozekî bidine hevdu, bext bidine hevdu. Em ê senedekî di ara xwe de çê bikin. Yaliniz jina min raza ki qîz anî jina te kur anî ez ê qîza xwe me kurê te. Jina te tu anî hat qîz anî jina min kur anî gotî tu qîza xwe bidî kurê min. Go qewl sozê wî çaxî got senedek çêkirin di ara xwe de. Go rabû Kulfeta Bolbegê go raza qîzekanî hat. Kulfeta Çolbegê raza kurekanî hat. Go navê kurê Bolbegê Se'dûn bû navê qîza wî ya jî Ferzê bû. Go navê zuriyeta Çolbegê jî navê sirf kurek tenê bû go navî Hekarî bû. Go emrê Xwedê çend sal diarê çûn go bavê wana diya wana mir. Bavê Hekarî diya Hekarî jî mirin, bavê Se'dûn diya Se'dûn jî mirin. Go emrê wana bû 16 17 sal. Go ferzê dîna xwe dayê ki her kes dawata xwe dike, her kes li kêfa xwe li zewqa xwe ye. Qet tiştek Hekarî ji xwe çê nake, go era jê re bibêjim çima eva dawata xwe nake, dawata min xwe va. Bira jê re hera bendekî bibêje eşka çi dibêje. Dega delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Hekarî kura bo dilê milyanê Hekarî kura bo dilê milyanê Xelqê temamî bi mirazê xwe şabûne estimanê Sal ketiye sala hijdanê şevekê li nava taqimayê Sing berê min bibe mêvanê delo elo delo elo Ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Ewi delo elo delo elo delo elo delo elo Hekarî. Bira Hekarî bizvere cewaba wê bide jê re bêje eşka çi dibe. Medî Hekarî digo delê lê delê lê qîza pê dilê milyanê Sal ketiye sala hijdanê jê tirkeke min e navê seranê Kuştine xulamekê li binê sebetanê Hetanî ez dernexim heyfanê Ez ticarî li nava taxima sing û berê qîzapa xwe navê mêvanê delê lê Ax delê lê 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 Bira hêrsa wan hatin dîna. Dîna xwe dayê naqedin ji êl eşîra xwe jî ki miletê xwe bikujin. Ji wana qeherîn hema bar kirin berê xwe dane deşta Sirûcê çûn li hêşa konê kor milûkê deşta Sirûcê danîn. Em bêjin salek, du sal, sê sal li hêşa kor milûkê deşta Sirûcê sekinîn. Ewqas êlxiyê wan, devê wan, pezê wan, revoyê wan hebû di erdê Kormilûkê deşta Swêdê ya çêr ya qe rojekî nego filan kes yan heqê wî ya yan xeracekî yan pekî wa çima hatiye rê îşa min daniye. Ku rojekî Sadû gote kurapê kurê kurap go go evî însanetî anê ki bi me kiriye qe nebe rojekî em jî ewiya teylî kin bînin wer ne mala xwe bira parî nanê me bixwe îca bi ser çavê me re bi rê ketiye lê xwe hatiye bira îsa lê xer. Go teylîf kirin. Got ewî camêrî jî rabû çend wezîr wekaletê xwe hilda bi xwe re wextê kate mala Seadûn teylîf kir. Dîna xwe dayê qîzek li ber destê wana diçetê mînanî hîveke çarda. Dêmeyî gava kor milûkê deşta Sirûcê çav pê ket dilekî na 27 dila hevan aqil çû sewda di serî de nema. Derhal nanê xwarin zivirî hatin çend heb rûspî siyar kirin şandine cem boz ve ewê Seadûn. Gogo egek misada û ya hebe bira qîza xwe bi usûla eşîrê bi şer'a Nebî Mihemed qîza û ya xwişka wî ye bira bide min. Go wê çaxê wextêk hatine jê re gotin Gogo qurban qewl qirarekî ha bavê min apê min di nav hev de dayîne senet çê kirine nahaka qîza min xwişka min dergîstiya Hekarî ye. Ez nikarim di ser Hekarî re bigirim bidim. Evana wextê ki çûn ji Kor Milûkê Deşta Sirûcê re gotin, Kor Milûkê Deşta Sirûcê, ê got heke ki bi rehetî nede, hemî yê bi zorê îca ne bi xêra bavê xwe yê bide. Ez ê esker bigirim, bişînime ser herda serê Hekarî û Seedûn bidime jêkirinê, ferzî ji xwe re hedim bînim wir. Wê çaxê de îca Xwedê kêmasiya fesada bide, pîrek pê hisiya ji binî ve xwe gihande ferzê, ji ferzê re yê bêje. Medî pêrê digo delê lê delê lê delê lê delê lê delê lê delê lê Lê ferdê serê min dêşe dilê min ji dilanî diyarê serê dilê min qule binê dilê min bi keder û bi keser û bi birînê Mar xirabê kor min û kê deşta Sirûcê Pîlana kuştina birayê te kurapê te daniyene yê herda bi kujê fetê jê re yê sîro dîl bimîne delê lê delê lê ax delê lê delê lê delê lê delê lê delê lê delê lê de ferzê. Wextê vê kelîmê ji ferdê re divê di dikriyene Minî ferdê divirî bi sê denga li kanî kirqîriyene Go serê min bere li dora lingê xwe bigeriyene Mala te şewtiyo kor milûkê deşta Sirûcê pîlana kuştina we her du zilama daniyene Hera baze divê ji ça deva tulî qatura sildanî biyene çî di ferda li erdê xiyene Di sere de risimiyene li ser pişta deva tulî qatura sildanî xiyene Sibeye nebêje sibeye êvare nebêje êvare hevro bi hev şeva bajo Li hîmê binê berê li êşa konê axakî dîne çend saloyê Lezzet û efyetê ji canê xwe bibîne Derolo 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 derolo. Mera havîne germê di ser me de kînekiyene Wextê ferdê vê kelîmê ji karî re divê di dikriyene Karî qeajmayê felekê tuniyene Ki gava Sadûnê birayê pê dihise midî li xulam û xizmekara Kirqîriyene deva tûlê qantura sultanî tiyene. Çê di perda li erdê dixîne, di serev de disimiyene, li ser pişta deva tûlê qantura sultanî. şidiyene Reboyê mene ya pêşê dixîne qeynterê deva pey dixîne Sibeye ne divê sibeyê êvarê ne divê êvare. Çar roj çarşeva da yo li xîmê binê beriyê li êşa konê Zor Temer Paşayê Mîrê Mila li ser kaniya Çêrmûkê datîne Delo elo delo elo Ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Hekarî Ola. Lolo bira sibê dilê min ji lanî dilkî diyene serê dilê min kulo bi kedero bi kesero bi biriyene Zor Temer Paşayê Mîrê Mila dide misînê destmêjê destmêja sibê liyene Derdikete ber derê kovara xwe dide du hevkona dê şewî da daniyene mînanî mijar û esmiyene. Bera dîna xwe dide qîzekê li dora ku dizvire serê hevina dikişiyene serê mêrkutê wê çerxiyene serê singa vizikiyene Ki gava mêr ku dizvirîne yekê jorda li sing dixîne. Mîna ewrê nîsan û derbiharê dike qîşin û teqîn û reqîn û gurîne dero ero dero ero Ax dero ero dero ero dero ero dero ero dero ero dero ero Hekarî. Zor Temer Paşayê Mîrê Mela bi sê dengan nav malê kir qîriyene, got yewrim rabe lez bike bileziyene, xwe bi hefkonê şêra bigihîyene, ege wana sabiqedîne zê efiya wana derxim ji hukmata derewiyene, selamam ji herda re bêje bidikriyene, ge mal delisîne zê bi mêmarê dunê û dê şam bida bi kenarê şovê erişê yo. Ege ewana ji bona manîne danîne bira konê xwe biçûkên çend saleka dê şame de bimîne. Ege ewana kêvûcê nanîne danîne bira ser kaniya Çêrmûkê rakin çavê min wana nebîne. Delo elo delo elo ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo. Delo elo delo elo delo elo delo elo. Lo bira serê min dêşe dilê min dîne secar diyene serê dilê min kule bike dere bike sere bibiriyene min dî namanî radibe lez dike dileziyene gava davê çepira dijiyene xwe derê konê sedû ra digiyene bara xwe didaye sedû li derê konê xwe yê germokê digeriyene got selam axayê min ji te re ye got yeke mal delisiyene. Ez ê bidimê malê dinê yo dê şamê de bikin aliş û vêrişê yo. Ege wana wisa biqelîne ez ê efşa wana derxim ji hikmata derewiyene. Ege ewana ji bona manîne danîne bira konê xwe biçûkin çesara dê şamê de bimîyene. Ege ewana kêf û cinanîne danîne. Bira serkaniya Şêrmûkê rake çavê min wana nebîne delo elo delo elo Ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Ewî delo elo delo elo delo elo delo elo Hekarî. Mira havîne germê di ser me de kînekiyene Wextê sera evê se kelîmê ji sedû re divê di dikriyene Sedû qajmayê felekê tuniyene Min dî daket endirê kondîna xwe dide yekê mînanî devê girgiyene Serê xwe li hawidê xwe dixiyene. Keve tevî kobrikê dişiyene. Got selam axayê min te ye gotiye ke ma ez ê li siyene ez ê bim mêmanê dinê yo dê eşya min de bikin ariş û vê êrişê yo. Eke wana wisa biqelîne bila efiya wana derxin ji hukmata derewiyene. Eke wana ji bona manîne danîne bila konê xwe biçûkin şesala dê şamê de bimîne. Eke wana kêf û cinanîne danîne. Bira li ser kaniya çêrmûkê re ke çavê min wana nebîne delo elo delo elo Ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Ewî delo elo delo elo hekarî Bira serê min dêşê dilê min ji lanî diyene Min dî hekarî rew û serdarê linga mînanî devê girgiyene Destavê herdê namalî ji binî va diqetiyene Ku here bêje axayê xwe bira laşka jina wî li serê be qe ji bildiga xwe nemiyene 2007 siyarê xwe siyar ke daxe ji xîme ji xîmê binê berya jêriyene. Em ê çend serîka şepozeka bin hevdo namekê dûzmij kin. Heta heta di nava eşîratê de bimîne delo elo delo elo. Ax delo elo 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 yekarî. Bira Temer Paşa li derê kampê germokê digeriyê Ne dibêje çavê wî maye li riya her di konê joriyê li bara xwe dayê namalî tên digirî him di loriyê Bara xwe dayê her di namalî jî binî va tuniyê Guaz ketmendirê konyekê mînanî devê girgiyene serê xwe li hawedê xwe dixiyene kevê di seriyê kobrigê diçiyene Min jê re gotiye raviya herduyê min qetandiye destê min va datiyene gotiye re bêje axayê xwe bira laşka jina wî li serê be ji bildiga xwe nemiyene. 2007 siyarê xwe siyar ke da xeji xîme ji xîmê binê berya jêriyene em ê şen serîka şen pozeka bin ev du namekê dûzmîşke heta hetayê di nava eşîratê de bimîne dero ero dero ero ax dero ero dero ero dero ero dero ero dero ero dero ero Ax delo elo delo elo delo elo delo elo hekarî. Bira wextê ki namalê eva kelîmanê Zor Temir Paşayê Mîrê Mila ra got, Zor Temir Paşayê Mîrê Mila got got heyran wexta ke ev du heb zilamin hatine vê derê ke eva kelîmê han hereketê hanê li qarşî min dikin wexta ke ez nikarim bin barê van her zilama derê wî sibê ez berê xwe me binê kîjan birê xwe bime kîjan eşîrê ez ê jê re pasîf derê min. Radibe 2700 mêrê xwe di binê konê xwe de tov dike dibêje wexta ke eva ev caba şandine em ê dakem rexîmê binê beriyê gotin em çend seriya bine hev du îja bira namê dûzmîş dikin çi dikin bira bikin ez ê sîwa te re her zilama ji dinyayê biqeynim wê çaxê rûspî aqilbendê wî ya hebûne. Divê qurban, divê em rûspiyê te nîn, em tew rûspiyê bavê te ne. Eger ku misada te hebe, em ê ji te re kelîmekî bibêjin. Divê bibêjin qurban. Divê qurban eger tu bi gotina me bikî, bi gotina xwe nekî, du heb zilam in, xwe li te girtine hatine li hêşiya te de danîne. Ya li nis tu zanî kurê Şêxê Mûseka di hêşiya te de daniye xwe yê 2700 malî ye. Salê carekî tê ji te xerc xeracê distîne paşê derbas dibe lê dixe çer. Tu îsal xerc û xeracê nede kurê Şêxê Mûserka. Her zilama berî pêsîrê de. Eger ku zora kurê Şêxê Mûserka birine, îja em ê salê carekî xerc xeracê ji kurê Şêxê Mûserka bistînin, du heb zilamê jî hatine dê şame de sekîne bira bisekin. Ku kurê Şêxê Mûserka serê her du zilama eger ku jê kirin em ê em ê nav mala wan ji tovkin bînî wan îsa teslîmî te kin. Dîsa ji xeraca xwe bide, bira û her ji xwe re ji gorî, tu jî bimîne li dinyayê. Îcar ji xwe re kêfa xwe şa bibim. Divê lê ez çav bikim, divê tu herî hema her zilama teylîf kî hindî bînî werî ezet, hurmet bikî, yêmek, îşmek, du hevesmê baş, ye qatê kincê temîz, ye hefşûn mertalê rind bidî wana, xelat kî berdî bira. Eva wextê ki radibe ki gazî her di zilama dike dişîne pey hildide tîne tê teylîf dike. Sê roj çar roja ezet, hurmet, Hekarî dîna xwe didê kî? Ji xwe re ketiye ser singê cûrixa û mirîşka û qaza kara. Sedû pê ketiye ji xwe re dixwe lingê xwe ser hev ravitiye. Hemî ça heve xwişka wî ya di nav mala wî ya dane. Ê di nava mala Hekarî de ji kese tune. Radibe ber dîregê di vir qusûrê nenêre. Hurmeta min ji axayê min re sonsuz e. Yalniz di nava mala min de ji kese tune. Kurapê min ji mînanî gamêşê qûr ne mêşa ji xwe diqewitîne ne ji hevala diqewitîne. Yalniz gotî tu misadê bidî me em ê herine nava konê xwe konê me bê xayîne. Ê qurban divê sibê hûn mêvanê min û distên xwe ser çavê min radin. Divê zor Temir Paşayê Mîrê Mila radibe derhal diçe her yek ek hev hespê Ereb ege Îngilîz safqan ji wana re distîne yeqat kincê baş şûr mertalê wana jê re distîne tîne tê her yekî xelat belat dike wana dişîne nava konê wana. Bira ew ji xwe re bi rê kevin êxin herin. Îja em werine dora Zor Temer Paşayê Mîrê Mila herçika çend meh di arê re derbas be Sedûn Hekarî çî şî dikir. Eger mehek, du meh, deh ro, panzdeh ro, niha bi zar zimanan e, wê çaxê jî bi sal zemana wî ev nizanim. Zor Temer Paşayê Mîrê Mila dîna xwe dê çiqas derbas be, heke kerne binêlê, heke werne serêlê, heke werne zozana, dîna xwe dê ne Sedûn Hekarî ne îşekî dikin, ne karekî dikin, sibê heta nêva ser piştê tiranin, xwe dirêj kirine. Divê welle hevê sof bin, ji malê dinyayê dişkûn bikevin, wextê ki jê çûyan bi çû axelerê bêjin weynê me gorra bavê nî. Kuro du heb zilam bû, xwe lê girtin, wextê ki bi rê ketin lê xistin çûn, awakî wisa cibil mertibû, lê xistin her di rûçikandin, ji binî va şofandin, cibil kirin berdanê ser me de girtin şand. Welle yeqîn di destê wan de pere nuqsanî heye, em ê gazî her da kim Sedûn Hekarî, çiqas malê dinyayê pere dixwaze ez ê bidime wana, bira di hêşiya min de ji aliş bêrişê bikim pêş xwe re rojê dinyayê derbas ke em ê nikarin bixebitin. Bira îsa gazî navmalî ke jê re bêje ez ka çi dikim. Digo delay lay delay lay delay lay delay lay delay lay delay lay Namalî sibeye serê min diêşe dilê min ji delalî diyene were serê axayê xwe vere li dora serê xwe geriyene Lez bike bileziyene xwe bi konê sedûne karî re xwe bigiyene Selam axayê xwe ji wana re bibêje bidikriyene gema denisiyene Ez ê bim mêvanê dinya bira dê şamila bi kenar şivê rişê delo elo delo elo Ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Wî delo elo delo elo delo elo delo elo hekarî Bira namalî radibe lezike dileziyene gava davê çepela dihejiyene xwe derê konê Sedû ra digiyene Dîna xwe dide Sedû li derê konê xwe yê germokê digeriyene Evê kelîmê ji Sedû ra dibêje didikriyene Te 108 bayê felekê tu niyerê Min dî dakete dirê kondîna xwe li dayê Kanî mînanî devê girgiyerê Serê xwe li hawidê xwe dikiyerê Îca bira kevî tevê kobrigê diçiyerê Got selam axayê min te ye Gotiye ge mal denisiyên Ez ê bidimê malê dunê û dê şamê de bikin Arişivê rişê. Hekarî rabû ser dizê çoka mînanî lokê girgiyerê Guhere bêja xwe xwe perê wî xêrê bira di kîskê wî da bimîyenê Ez ê sivê dakeme xîme ji xîmê binê beriyê beriya jêriyerê Yan bavê me ser revoyê me re ya ya qeyterê deva kaşkim bînim werim. Ez avayê te te bixwe lezzet û eşqê ji canê xwe bibîne delo lo delo lo Ax delo lo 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 Elo bira havîne germê di ser me de kîne kîyerê Bira o zor temer paşayê mîrê mela li derê konê xwê germokê digerîyenê Dîna xwe li dayê namarî lez dike dilezîyene gava davê çepila dihejîyene Got selama hekarîn te ye gotiye bêje axayê xwe perê wî xêne bira kîskê wî de bimîyenê. Ez ê sivê dakeve xîme ji xîmê binê beriyê beriya jêriyê yan bavê me ser revoyê me ne ya yan qeyterê deva ka eşkê bîne werim. Ez axayê te te bixwe lezet û efyetê ji canê xwe bibîne delo lo delo lo ax delo lo delo lo delo lo delo lo delo lo delo lo. Wî delo lo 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 delo lo la. Ku wisa jê re got, got gor nesin ne bavê wana da em qarşî wana nabin. Lo daha ji birçîna dimirin, ege alvêrê dikin, ege sibê hetanê vayê ser tu siyat mîştimin, da îşê me bi wana nekin. Çimkî ez dîna xwe didimê. Kelîmeyek em jê re dişînin, kelîmeyê me tersteçmîş dike careke nê gêrî ji me re dişîne. Da qarşî wana nebe. Rojek di du, sê, çar, deh derbas dibe, rojekê hekarî dibêje kura pê xwe. Seedûn divê kura. Divê eva çend car e zor Temer Paşayê Mîrê Mila eva kelîmeyê wanê cewabê wanê ser me de dişîne. Heyran, divê min jî li qarşî lixî cewaba û ya eva kelîma wanê min jê re şandiye. Îja qe nebe, rabe, siyar be. Em ê berê xwe bine hîmê binê berî, bavine sa yan revoyê merege yan qeyterê deva ku me kaş kir hilda anî hat, bire wana ji mêraniya me bibîne qe nebe parîkî xwe ji me çekirmîş bike. Ê divê bira bi gotina te be, ça dike Ferzêya dergîstiya xwe dibîne, dibêje Ferzê dibêj me ra parî nan, kade, hewle, egirdek, bîşî çi hebe çêke. Divê ez birayê te min sibê du sibe berê xwe bine hîmê binê berî. Hal meseleyekî hal me dest daye. Ferzê radibe yêmek xuregê wana çê dike, hewla wan kade û egirdek bîşiyê wana heqîbê wana tijî dike, her yek du heb hespê baş siyar dibin, seriyo tu bi qurbana linga bî, çolî çolîstan dibin, berî berîstan dibin, sêfîl û sergirdan dibin. Bira wana ji xwe re berê xwe bine hîmê binê berî lêxin herin. Bira da wer. Em werne dora kurê Şêxê Mûselka. Kurê Şêxê Mûselka axayê 7750 malî bû. Navê mirtibekî wî hebû Elik bû, navê jina wî hebû Fatik bû. Fatik wisa bedew bû di dinyayê de bedewî ser tu jinî re nehiştibû. Bi deqa kurê Şêxê Mûselka çav pê diket derhal bi navka wî lê dixist. Aqil diçû sewda serî de nedima. Hişê wî ya diçû dilekî nav 27 dila diheband Fatik. Digot ez lêxim Elikê bikujim Fatikê ji xwe re bihêlim. Xelqê bîne wenê me gora bavê te û axatiya te nî. Goro dêmegî di dinyayê de çû jina mirtivê xwe hasil kir. Ya Rebî, hema bi sancikî, bi nexweşîkî, bi serêşekî, dilêşekî, eva kurê kerê biçiya min ê ji xwe re bi usûla eşîrê şer'a Nebî Mihemed bixwesta. Ê Elîk jî bûye cayê şir, kinca çadirê ji hemî naqete. Ji xwe re maye. Rojekî nêzîka kêrê dagere, Elîk dibêje Fatikê, divê Fatik, divê hevanekî min re bavêje avê, derê bavê xwe dade. Divê ez ê ji ram herme nava êla Zor Temir Paşayê mîrê min laş xwe re qe nebe hinek rûn top bikim bînim werim de min nediye divê wextê îcar li zozana gê bizvirim ber bi mala werim ji xwe re zed zewada hewlê û bîşî û kaxde û egirdega çê dikin ji xwe re êwir êwir tênê dixwin heta xwe gihandine ser xan manê xwe. Divê mirtib radibe sibetirê hevana xwe davêje hustiyê xwe seriyot û bi qurbana lingavî tê nava êla Zor Temir Paşayê mîrê mila Digere temamî êlê tev dide weke kileke deva rûn ji xwe re top. Tê de jin in. Bi belengazî top kirine derketine zozana. Jinê mînanî ablayê ji timakar min ala göstermez. Dema serê kevçê çayê tê de dike a dîgle dike evana wî ya. Îsterse xwe rakişîne îsterse xwe dakişîne. Çawa dike bira bike. Divê wextêk tîne tê weke kileke deva top dike yê nêzîka kijêlê derê. Dîna xwe dê di heb kona di hêşa kona de daniye mînanî mija rû esman. Divê welezê teselî her kona jî bikin paşê derbas bîne. Wextê diçe derê konekî vedike bara xwe dê kes ne têya tune. Xêncî xulam ereb nav malya têya diçin tên. Derê konê dinê vedike bala xwe dê qîzek li ser tevnekê rûniştiye şingînyaya çêdike ki deqa inda be 500 hebê mîna Fatikê mizgînyaya be. Mînanî lokuzê vê dikeve ki gava mirtiv çav pê dikeve agir ketiye kulik agirê Helebê ketiye mala bavê mirtiv. Mirtiv jî ji nefsa xwe tenik bûye. Demek ça çav pê dikeve aqil diçe sewda serî de namîne, hiş serî de namîne tir difire dikeve. Ferzî Ankava direve diçe serî wî dide ser çoka qîza maqûla qîza şahzada bûye. Ege heve ava kaniyê bûye, heve misk ember gura bûye çi bûye li ser çavê mirtiv direşîne. Wextê ki direşîne. Mirtiv çavê xwe vedike serê xwe li ser çoka ya dibîne dibê wellehî yeqîn dilê ya di min de heye lema serê min sa bilind kiriye daye ser çoka xwe. Divê ya feqîrê xwedê te çima sa tu firî ketî? Divê xanim qisûrê nenêre. Wextê min derê kon vekir nizam ça bûm bîrdem saet ser min re çû ez firîm ketim. Ê tu li çi digerî ya feqîrê xwedê? Divê wellehî ez ji xwe re çiralixekî digerim. Dibêje erem namalî kur kur civik divê ciban zir kilek rûnê deva bînin werin têne hebana wî. Diçin kilek rûnê deva tî têne tepsîne hebana elkê mirtiv. Divê Xwedê min qurbana te ke yan lis issa hubom firî ser te ez ji bo te dimrim. Yanî ne bi xirabî bi qencî. Îja hema yan lis ez nizam tu qîzî tu jinî tu bûkî çi ye lê min got ser gora bavê te dê megî dilê te ketiye min tu hatî baygîn ketî hema bi çîpa wî digire bi darkolka didê wextê ke didê wer qûr xwe ji dêst xilas dike li pişt çadirê dizvire Hevanê gurp li erdê dixe seriya te qurbana linga wî. Ancax tenî tenî ji dêst xilas dibe. Baz dide xwe digihîne nava hêla kurê Şêxê Mûsterka dibêje Fatikê divê derê bavê xwe dade, kilîta reş biçîne derê bavê xwe, bayraqa reş derê bavê xwe de bişikîne. Derhal ciyê min dayne ez nexweş im halê min tune dikeve nava cî. Fatik ciyê wî ya datîne bira ew keve nava cî. Wextê sê ro, çar ro, pênc ro derbas dibe. 7750 mal bûye. Deqa cemaeta kurê Şêxê Mûselka bihata rûnişta hetanî ki mirtibî ya nehata li eyalxa odê nesekiniya, kelîmek negota, nekeniya, pê re guleşa cemaetê xweş nebûya cemaet pistîm devê yekî nediket. Êr ser hev ber hev radişe dîna xwe tê mirtib tune. Kurê Şêxê Mûselka dibêje du hebê mînanî Bekirê birayê min î babayî divê kuro du heb darkolkê mehkem hildin. Herin xerê min gora bavê mirtib kin. Mirtib heke kin mal be, bi şîpayî bigire, bi çepilî bigire, ista bikin, gincirî ji tozê daşînin, bikutin, pişta wî ji zikê wî nermtir bikin, bine pêşiya xwe li bîn werin. Kurê kerê heke jina wî miribe ez bizewicîm, heke çêleka wî ya tune be ez du çêleka mê, heke ga wî miribe ez ga bidimê. Eva çi şî ser kurê kerê de hatiye, îro hefteke nehatiye hundirê konê min, êlam ser hev ber hev raçiye pistîm devê yekî nakeve. Elik axîn ofîn e, ji boy ferzê dinale, dîna xwe didê kî di bin konê dostûnî de rûniştiye, mîna Caferê Mirtib dîna xwe didê du hebê babayî, du kuskî di dê stanê, mîna du gurê devxûn ji wê de tên. Gogo Fatik mala bavê te şewitî, wellehî evana hatine ji boy kutana min, divê dihat tu di pişt kona re banze bira me nebînin, ez ê mexsûd bidime ser te tu qîreqîrke xwe bavê nava konê kurê Şêxê Mûselka, te kare jê tune. Ez dest dar he min korka bavê te ga hezê te berra berdim Fatik xirpe panzdeh elik dide ser. Hal vî konî konê dinê xwe davê konê kurê Şêxê Mûserka. Kurê Şêxê Mûserka rade ya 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 elikê min divê te xêr e kuro tê jina xwe bikujî divê serê te bixwe ser jina te serê min jî bixwe ser jina min de. Me du heb selexane ez dane wî nehatine sankî li dinya em jî bêjin em zewicîne me jina wî nehatine. Hîtkerne divê ez qurbana mirtibê xwe me. Mirtibe ne dinyatî tîne. Îja egek jina axê te layîq nebe, te jineke baş dîtibe ji axê xwe re tu bibîne îja ez herim bixwazim. Tew divê min qîzeke wisa dîtiye egek axayê min here bixwaze. Wele ji devî heftê bavî ya zêdetir e. Kora divê li kê derê? Divê nava konê zor Temer Paşayê Mîrê Milat. Awa lê divê min goro bo bitenî. Koro cîbîn wan bi serê vî kurê keriye. Koro kurê keriye. Ez salê carekî xeracê jê distîm derbas dibim. Ez heska binê dîza wî me. Ez dizanim kî naka zarê wî ye berê bêşîga ji heft saliya hetanî 24 saliya ez gişka nas dikim. Eva divê qîzeke ha. Divê em herne nava konê zor Temer Paşayê Mîrê Mila. Ew konê ke ez dibêjim. Gazî wê keşkê kin derxe. Eger ji devê te heftê bavê te zêdetir nebû xûna min te jî tûlê te helal. Derhal kurê Şêxê Mûserka hey nabe defa hewarê dixe. 500 siyarî xwe ra siyar dike, berê xwe dide konê Zortemer Paşayê Mîrê Kurd. De Xwedê tu oxirê ne. Hevana wextê tên Zortemer Paşayê Mîrê Mila bala xwe didê kî kurê Şêxê Mûselka bi tevî 500 rûspî va serkele lê qelibî. Li êla xwe dike qîrîn de bindestî wî ye. Kuro bazdin herçiyê hesp hesp, herçiyê berzîng berzîng, herçiyê tewl tewl, herçiyê sike sike anî hatin li hêşê kona bergîr temamî tewlandin. Vira da bezîrînê bergîra ji xwe re li wê rastê bi çifta bi hev kevin. Cimaeta Zor Temer Paşayê Mîrê Mila bi tevî cimaeta kurê Şêxê Mûserka di binî de top bû, ji xwe re qaskî xeber dan, elkê mirtib tîk rabû ber dîregê. Wextê rabû ber dîregê, got axayê min xweş be, egek misade herd axayê min hebe ez ê kelîmekî bêjim. Zor Temir Paşayê Mîrê Mila serê xwe bilind dike divê qurban, divê bibêje eşka têyî çi bibêje. Divê me hetanî naka me dewa malê dinyayê li axayên xwe dikir. Naka jî em ji axayê xwe re dewa canekî li axayê xwe dikin. Zor Temir Paşayê Mîrê Mila duşirmîş dibe divê qurban, divê ew canê ku hûn dibêjin ez dikime qurbana axayê we yan li canê ku ez di nava êla xwe de layiqî axayê we bibînim tune. Ê divê Xwedê jê razî bîyo. Divê zaf kin dirêj nekin. Îxtisar mana kurt birin. Eger ki dilê te hebe zaten tu yê bêjî. Erê ki dilê te tune be senî beniya nede pêşî. Ê divê qurban, divê qîzeke ki layiqî axayê xwe bibînin, min jî kiriye qurban. Divê welek a di wan herd konê hane hêjkê de qîzek heye, ew her hêj axayê me zêdetir e. Pey divê el ber we û Xwedê mêra rûreş. Ew her du, du heb zilamê xerîb in, xwe li min girtine hatine teze îsal hêşiya min de dayîne. Yalniz ew her du zilam jî berê xwe dane xîmê binê beriya min qe nizanim ku de çûne. Her zilam jî ne di konê xwe dan. Ez bi xwe nizanim jî ewa ewa ku di nava konê wana de gelo jin e, bûk e, jinebî ye, qîz e, çi ye jî bila ez pê nizanim. Ê divê Xwedê jê razî bîyo de zaf dirêj neke. Em dizanî kî. Kevirê mezin bela nelêxistine. Eger ki dilê te hebe em qîztiyoyê jintiyoyê em pê derdixin. Ê divê qurban divê herin eger ki qîz be ez ê bigirim bidime axayê û ez ê çi bibêjim. Ah! Divê Xwedê ji te razî be ew qîztiyoyê jintiyoyê bûktiyoyê ew me. Derdikeve derê ko bara xwe didê pîrek hû elaye di sivlê avitiye tizbiya xwe istiyê xwe de darda kiriye tema ji biya devê avê Hera hera pîre xwe kûz kiriye tê Elik gazî dike pîre pîre xwe sedeqa dide Elik, Elik jî sedeqa dide pîrê. Divê re were bira. Çiye law ez xwe qurbana te kim. Divê ji te re bi her zêrê anê yan nistê herî wan herd kona. Dîna xwe bide heşka ewa di kon de jine jinebiye bûke qîze çiye tu yê min werî ji me re salix bidî. Ay ay divê ew serçavê dayika te law. Radibe diçe derê kon vedike selam wey eleykim selam daka pîr. Tu ser çavê min bavê min re hatî. Divê ez gava din de dîna xwe dimê qîz bûkê hêlê qe kese ser min de nehatin. Dergîstiyê min birayê min jî. Eva du hefte ye ne li mal in çûne hîmê binê beriyê. Isa bîna min teng û min jî çavê xwe li jineke mîna te navsere digeran min digot bira were qe neye qasekî li kêleka min rûnê hinek sohbet bike bîna min derê. Tu behsa dergîstî dike divê wellehî gunê vêrûstiyê bavê min be bi qiz û qiz. Divê hevawatêk qasekî rûdinênê xeber didin, lawo divê misada te hebe îja dayika te rabe bi rê keve lê xwe here. Wextê ke radibe ker jor da xwe berdide bi rê dikeve lê dixe tê nava konê zor Temer Paşayê Mîrê Mila divê eke ku hûn ewê keşkê bixwazin hûn gunê bine ustiyê min dê bavê min ewa qiz oxlî qiz e ne jinebiye ne bûk e. Weyla kopek. Bira rabin dihat dest bi qelendê wê kin, qelendê wê dibirin mehfayê bira dûz mîşkin. Bêriya pezê zor Temer Paşayê Mîrê Milat fêza konê Sedûn Hekarî dabiye. Gok çiqa qîz bûkê êlê bihatana ki derbasî kon derbasî bêriyê bibûna, go heta nehatana bi milê ferzê negirtana, bi xwe re nebirana bêriyê, bi pê şan nebûna, bi hevdu laqirdî nekirana tu carî derbas nedibûn neçûn. Ferzê wê rojê derdikeve ber derê kontîna xwe dê qîz temamî qîz bû kit kitî bûne cot cotî bûne piste pistê wan bi hev re xeber din yekî û mişî Ferzê bitin. Ferzê dibêje nav malî divê here here kilîta reş kişiya derê bavê min yan ji kurapê min yan ji birayê min îllahîm yek kuştiye gelo cabeke nexêrê ji min re were gelo çi cabek ji min re were hera binêre hejka nava êlê çi heye çi tune qîz bû qeyr û yûmişî min nav. Heva wextê radibe nav malî dadikeve nava kon dadikeve nava konê zor Temir Paşayê Mîrê Mila nava êla ya digere bala xwe dê tişte tune wextê tê konê zor Temir Paşayê Mîrê Mila bala xwe dê hay lolo wê qelendê ferzê birîne mehfê dûzmîş dikin yê ferzê hildin biherin. Hema di qûre nav çavê xwe li qofê xwe li serê xwe li çokê xwe ji pê re para xwe dixe bi rê dikeve lê dixe tê. Wextê ki tê ferzê jî li hêşa kon sekiniye destê xwe te ber wê çaxê bendê jina hebûn didane ser pişta şala destê xwe ber bendê xwe ra kiriye sekiniye hêsira dibarîne daha devê navmalî nagere jê re devkî bêje bira kilamkî bêje eşka çi bêje. Ele ferde dile müjdelani diyene Sere dile mebkole bekedere bekesere beberiye Hem jere hıdır be aleme jore kaniyere Kedi kebina merevne lemara خو خرجنا مریا بفروش قلم وانا جو خورا بسیره چل ساکوی ملانی چل معینه چاله بجاری چل دوی سلطانی. قمک کوس مصری جاغای می بنامو چا قلد خانم مبریانه آخ دلیل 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 فرده ویلا دیرگا جامیان فرده سونا کنان فرده خویا با بران فرده عشیره زد ماگیرا سره دفتر خانه جان لیلی آخ دلیل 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 مدي فازي دقو دلولو دلولو وين مالي دلي مش دلاني دياني ما شوت تقو تقدومي شوكي مش كديانة طاقة شوكي متنياني دوره سره مبارل دور لنگه خوگریانه ما شو جو کلید بن حلبه جبر بجدا مدریانه برال دره شک مجه ببیانه کاغذ سمقنده جدریانه از یادی که بن میسم بن من مالی بر به بوزر بای جنبوز بگه دست برایه خو بشینم بلکی های که مکسی که داراش کردی لعبه نمینه دلولو دلولو آخ دلولو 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 يا قاري لو برا دلي مشتلاني دياني سري دلي مبقلا بكدري بكسري ببرياني واطي كذاب ونمالي بكلمة جدا بفرد دياني كليد بن حلبي جبر بجدا فرد دياني لا دبي دري شك مجد بديانه دو کاغذ سمقنه جد دیانه مدی فزه به چاوه سر قلبش کدی چاوه خود سر کاغذ دگریانه به حبرا گلانه یادی که دنویسه به دست نامالی دخیانه. Jabra ber bi bo zerbayê cem bozekê destê biragê mêrê xwe dişîne. Yekê bi destê eremna malî dixîne ber bi hîmê binê berê wê dişîne. Delo lo delo lo ax delo lo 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 delo lo. Evana radibe Watêk namekê dinivîse dide destê navmalî, ewî ber bi Bozerbayê cem Bozbegê dişîne. Namekê jî dinivîse dide destê Ereb navmalî ber bi hîmê binê beriyê dişîne. Bira wana ji xwe re herin. Em wene dora kurê Şêxê Mûserka. Watêk tîne tê mefê dûzmîş dike, temam dike, siyar siyar dibin bi zorê dajone derê konê Se'dûn Hekarî. Bi zorê çepilê ferzê digirin, kaş dikin, davêne mefê seriyo to bi qurbana linga. Wextê ku bi rê dikevin lê dixin diçin diçine nîvê rê kurê Şêxê Mûserka dibêje Elik divê serê axayê xwe dora serê xwe bigerîne. Divê bajo here qe pîştok te re hene tune divê belê pîştok min re ye. Divê here di nava êrê de biteqîne. Bê axayê min digot heçkê miriyê wana jî miribe bira li miriyê xwe jî nebine xayî qînçî mêrê keve bikişin lêxine. Elkê te siyarî diçû diçe Li hespeke seqawî siyar bûye. Dirtina li xwe digîne nava kona, teq teq du heb pîştoka diteqîne êr ser hev ber hev re diçe. Divê gelo mêr hate kuştinê, cerdê avîte ser terş talanê me jinên ka hatine revandinê. Divê ne mêr hatine kuştinê, ne jinên ka hatine revandinê, ne jî cerdê avîtiye ser terş talanê me. Axayê me gotiye heçêk miriyê wana jî miribe bira li miriyê xwe nebine xwayî qîlçîn bêlê keve bikişe lê qehere. Bira qîlçîn bêlê keve ê ji xwe re êwir êwir bikişe here. Em herne dora namalî ew ê ke diçe Bozer bayê cem Bozbegê. Dêmegî çar û çar şeva diçe wisa dibe ji hal. Dema şevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê.